Kristoffer, það er tap gegn Belgíu, hverju fyrstu viðbrögð þennan leik? Ég veit ekki, það kannski hægt að taka margt gott úr þess að við töpum, en þannig að fyrst svona eins og úrslitin segir kannski ekki hvernig leikurinn sérst fór svona heilt yfir, en ég veit ekki, það var haldið áfram núna, við erum ennþá í bullandi sensa að komast áfram og þurfum bara að fara í næsta leik brjálæðir og haldið áfram. Framistaði ykkur í dag, kannski allt í lagi fyrir hálfleik og fyrir hálfleik, hvað gerist þú í sér? Ég veit ekki, ég bara, náttúrulega vorum í sali í fyrir hálfleik eins og segir og hann að byrjum sterkt í þriða, komist yfir og hann að og segja manni bara þetta lítið upp hann að sent í þriða og það var alltaf komið í 10-12 stiga eitthvað og það bara eins og við svona eitthvað þreyttir eða byrjum að klikka á svona litlu atriðum í vörninni og þeir eru að setja galopið skot og þetta hitt alveg fárlega sko en ég veit ekki, það bara var byrjum svolítið að elta hana í seinni hálfleik sko. Þitt hlutverk er svolítið að koma inn á bekknum og fékkst í dag að spila svolítið í fjarkanum tveir stórir, hvernig fannst þér svona þín frammistæli? Ég var bara sáttur alltaf klikkaði að sjá hana svolítið öðlum skotum hana í fyrir hálfleik og eins og vorum bara margir að gera og maður klikka á að gálopnum skotum og leiða upp um og svona en jú, ég reyni alltaf að koma með orku og koma á og taka við allir og hugi að hvað sem það og þannig að þótti sem ég á stóri, ég fljótari og kannski aðeins meira orku ykkur en svona 2:15 eða svona slána sko, þannig að það var reyna að nýta þess að Hvernig að spila á móti þessi belgíska liði? Þeir eru náttúrulega með hörku lið, eiga þannig sé að vera besta lið í riðlinu sko en við erum allir múin að tala um þetta, okkur finnst þetta getur verið eitthvað betra lið en við þannig sé sko en hann að ég full að trú að við mætum áttir í höllina og eigum að geta tekið á það Sviss framundan, hvernig, veistu eitthvað, erum náttúrulega búin að mæta þeim einu sinni, hvernig líst þér að mæta þeim núna í Sviss? Það verður bara fínt, ég held að hann að þeir eru náttúrulega, kannski að ferra heim á öllu en þeir töpuðu fyrir kýpir þar í kvöld og þeir mætur eiginlega brjálæðir, þeir náttúrulega eru svona kortir í sumarfrí á þeim sko þannig að þeir gefa ekkert eftir en ég held að við, ef við spilum okkar leik og spilum eins og gerum í fyrir hálfleik í dag, það er ekkert að tekið það.